Ti udah bisi betemu enggau RTC. Udah tersempurna meh impian dini. Okey okey. Jadi tu hadiah aku ngagai dik. Hmm. Aaa baka tu nyadi nyadi aku sebab ke bendar iya bisi cerita aaa aku nemu apai iya madah ka aku anak iya tu sigi minat RTC. Haa. Nya ke bendar iya aku mega bisi pejalai nya ke Kapit kitu. Endang segi ka betemu enggau RTC. Tiap lemai anak iya ninga ensera. Au, berapa iti telefon iya, iya subscribe channel RTC. Nya alai aku tu tadi ke datai di Kapit ditu nadai ngaga janji ngagai iya lalu aku semina whatsapp ngagai apai iya aja. Iya enda nemu laban iya bekereja pulai semua iya enda nemu aku datai di Kapit ditu. Nya alai aku enggai enda madah ngagai bala kita aku ka ngaga keni ko orang surprise ngagai anak iya laban anak iya selalu enggau aku live pia mega anak iya selalu ninga ensera lalu aku ngarap ke bala kita bukai ila mega bisi maya aku ngaga Surprise ngagai bala kita munyi ko orang deh. Aku bisi something special ngagai iya. Segi negalau aku lama udah. Lalu iya subscribe aku uhh iya madah suba empai datai 30 iku cikgu laban di kaban apai aku iya madah. Sigi orang ke terubah enggau aku dalam channel nyentuk ke sehari tu. Lagi aku interview iya. Lagi aku interview iya. Kitai ngambi utai ke ka danjung aku ke kapit kitu. Ambi aku chara aku beterima kasih ngagai iya. Semina ngagai apai iya aja aku udah madah. Semina ngagai apai iya aja aku udah madah. Iya enda nemu aku datai di kapit ditu. Nya alai aku sigi nadai besemaya. Sigi nadai madah ke iya diatu. Nadai. Nadai madah ke iya. Iya sigi minat laban apai iya suba sama sekul enggau aku. Ari apai iya tu, iya udah nemu channel nya lalu iya minat lagu Danji Panggau Libau. Lalu iya bedanji enggau apai iya suba ka betemu enggau aku nya. Haa ka betemu enggau aku. Nya alai aku datai tubuh ke Kapit kitu. Okey aku ngambi sesuatu untuk iya. Okey. Okey nanti iya dalam bilik. Tadi pan maya iya pulai maya iya pulai kereja aku live ke pasar kapit iya enda nemu. Iya mega enda nemu aku bemalam ditu semua. Aku datai aku deka meri iya pemeri tu. Ensera ke pemadu dikerindu ke iya. Tu. Bai. Lalu aku meri iya tu mega buku. Terbitan aku nyadi ke pengingat kenang dalam iya empu. RTC betemu enggau peminat memang nombor satu tiap lemai ninga ensera. Hello. Baru betemu. Tadi sangka iya bemalam ba hotel. Ah, iya baru pulai gawa tadi tadi. Iya diatu lemai tu betemu enggau RTC. Terima Lama iya ka betemu enggau aku. Tiap lemai aku ninga apai iya madah iya ka betemu enggau aku. Nyadi lalu tu pemeri ku kadi ke bukai. Tu mega sama. Lalu buku tu nadai agi stok aku. Aku nadai pilihan. Sigi dempu ti. Okey. Puas ati? Puas. Udah betemu aku. Nya alai ngagai bala kita bukai bisi maya aku ka datai ke menua kita, kita ke terus nyukung program serang enggau jerita tuai. Nya alai kitai alang-alang aku udah betemu enggau Degat, aku ka nanya lagi au. Okey. Ah. Ah. Nyadi pejalai aku menyadi sigi nadai semaya. Nadai bedanji, aku semuti telipon apai iya aja madah ka aku ke Kapit kitu lalu enggau nya aku nemu anak iya sigi minat RTC lalu anak iya ngaga sape ka baka RTC enggai kumbai kita bula. Jang aku ninga cherita iya bisi ngaga sape din arap kitai meda. Enggai kumbai kita bula laban iya ka nunda RTC lagu Danyi Panggau Libau. Nya sampai. Ha. Ha. Ya. Lalu uh, tu meh sampai digaga ya laban iya minat ke lagu Danji Panggau Libau. Lama ninga udah ngaga tu. Uh, aku start maya kitai ke kurung maya PKP. PKP suba ni. Lalu ketegal iya rindu menyadi ke Chara RTC mega dia daya sanggup meli seruling. Ti kita enda pechaya, bisi seruling? Bisi. Ah, semua cherita tu dipadah ke apai ngagai aku mega memagang. Iya udah minat RTC amat amat. Tang aku minta ampun enda ulih ngemai keli baju RTC ila tembu ila baru aku ngemai keli baju RTC. Kitai meda iya amat bisi meli seruling. Ka nunda RTC. Nya indai iya empu. Indai iya empu. Baka ni ngelama tu tiap lemai? Enda makai ninga cerita nya meh ah. Nama udah badu makai? Badu makai kadang-kadang enti cerita nya iya sigi ngantai iya. Sigi ngantai iya. Pama pansut cerita nya sigi on iya. Sigi on iya. Makai gin meh ninga nya meh. Pasang ba ngagai speaker. Sanggup iya masang ngagai speaker madi sida madah nama iya tinduk malam pen iya ninga nya. Eh kena iya tinduk. Kena iya tinduk. Okey. Ha. Ya bisi speaker ya empu. Seruling sama enggau baka ngi RTC siti. Ya sanggup meli. Udah minat amat apai. Pai. Seruling pe ya sanggup meli. Ulih kena ya nyepu seruling tu. Belajar neh. Belajar. Arap ke mujur. Terima kasih laban iya sigi minat RTC. Lalu uh, duduk tu. Hmm. Di uh, maya nuan ninga pemayuh ensera aku ke udah da dininga di kan. Ni ke pemadu minat ti ensera. Empara nyabur sebayan. Empara nyabur sebayan. Enggau raja raja naga tasik sama duai diri menyadi. Enggau ensera unchang mungking tu meh. Ya, ensera unchang mungking nya. Iya sigi minat, sigi enda tinggal. Lalu disambung ngagai apai iya madah sambung speaker kadang ninga. Ha. Okey, nya alai uh, iya ba aku menyadi nadai chara bukai aku beterima kasih ngagai iya laban endang tiap hari iya uh, ninga ninga ensera ba channel aku. Nya alai tu aja chara aku ulih uh, meri yang terbaik ngagai iya. Ukai ketegal iya anak kaban aku ke enda tang aku sigi sengaja ngenatai ke telefon aku meri ti semua tu nyadi ke pengingat ke peransang ti. Okey nya. Okey. Best nyadi. Hmm. Terima kasih ayo. Sama-sama. Ke pengingat taruh dik. Bisi pesan ni ngagai bala subscriber bukai. Aku ngarap kita bela nyukung meh ngagai channel RTC. Lebih agi orang rebak baru. Rebak baru. Ngarap ke bala ke enda nemu pasal cherita tuai nya ngarap kita rindu meh enti ninga nya. Ji kita ninga meh. Okey ulih madah ke nama diri empu gat. Nama aku Ferguson anak Stanley Bain. Ya. Asal ari Kapit. Ya. Nya meh penatai ku Kapit bisi tuju bisi kebuah sambil aku ke kemisi betemu enggau apai iya, apai iya nyerita ke semua utai nya ngagai aku nya alai aku ngemai ke iya perais tu. Terima kasih ngagai bala kita ke ulih enggau kami duai live ukai live enggau tua berandau lalu aku meri kejutan ngagai iya. Iya sigi enda nemu aku bemalam ditu sigi iya enda nemu. Penatai aku mega iya enda nemu. Nya alai aku ngaga kejutan ngagai iya lemai tu. Pulai iya gawa, iya enda nemu aku datai kaban kami tadi live da baruh din. Aaa iya tama semua iya gali da makai gali enda nemu RTC sigi bisi, iya sigi enda nemu laban iya tadi gawa nih kan. Okey. Em baka ni asai? Senang.